Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai crafters, selamat datang di tutorial ala Aparisgip. Hari ini saya akan membuat tutorial konektor masker yang simple tapi cantik dan elegan. Tapi sebelumnya buat kalian yang belum subscribe, please subscribe untuk membantu saya berkembang dan lebih semangat ngonten. Baiklah, kita mulai dari bahan-bahan yang diperlukan. Yang pertama, mutiara sintetis ukuran 6 mm sebanyak 21 biji. Kombinasi dua warna, terserah mau warnanya apa. Ini warnanya ungu dan putih. Kemudian ada manik-manik biji lada. Saya kurang tahu namanya apa, tapi mirip-mirip biji lada ya. Jadi kita namakan biji lada. Kemudian ada kokot udang 2 biji. Kemudian ada kodokan. Kodokan itu yang buat jepit di ujung ya, masing-masing ujung untuk menyambungkan antara ring dengan konektornya. Oke, ada 2 biji juga. Maaf ya, kualitas gambarnya tidak terlalu terang. Oke, seperti itu kodokan. Kemudian ada ring 2 biji, masing-masing 2 biji. Ada senar kira-kira ukuran 70 cm. Ada tang, 2 buah tang aja cukup. Kemudian ada gunting. Baiklah, kita mulai dengan senarnya dulu. Senarnya kita bagi 2. Sebaiknya satu sisi, maksudnya satu sisinya lebih panjang, yang satu sisinya lebih pendek. Kira-kira yang perbandingannya 1:3 ya. Kemudian kita ikat terlebih dulu di tengah-tengah, bukan di tengah ya, maksudnya di antara yang 1/3 dengan yang 2/3-nya. Atau jika ingin di tengah-tengah juga boleh sebenarnya, tapi saya lebih memilih untuk salah satunya lebih panjang. Diikat kira-kira tidak lolos dari lubang kodokan ya. Boleh juga dengan cara menggunakan stopper. Stoppernya dijepit sehingga tidak lolos dari lubang kodokan. Tapi kebetulan saya tidak punya stopper, jadi saya memilihnya untuk mengikat saja. Oke, setelah itu kita masukkan ke kodokan. Ingat, pastikan untuk tidak lepas dari atau tidak lolos dari lubang kodokan ya. Jadi ikatnya membuat simpul, maaf, untuk simpulnya lebih besar saja. Kalau mau pakai stopper juga bisa. Kemudian setelah itu kita masukkan biji lada. Yang pertama biji lada. Kita masukkan kedua ujung senar tapi dengan arah yang berlawanan atau membentuk huruf X seperti itu. Oke, ditarik sampai ke ujung. Senarnya ditarik agak kencang ya teman-teman, supaya melekat di kodokan. Selanjutnya kita masukkan kembali biji lada di masing-masing ujung. Satu di ujung kanan, satu di ujung kiri. Kemudian kembali mengambil 1 buah biji lada dan masukkan kedua ujungnya lagi seperti yang pertama. Coba kita lihat hasilnya seperti apa. Ya,
bentuk seperti belah ketupat. Bukan belah ketupat ya, persegi. Kemudian selanjutnya kita mengambil ujung senar yang lebih panjang. Kita mulai dari mutiara warna putih. Kita ambil satu, kemudian diselingi dengan manik lada. Selanjutnya mutiara putih lagi. Oke. Kemudian kita ambil ujung yang lain. Kita masukkan mutiara yang warna putih, diikuti dengan biji lada. Untuk biji lada yang ini dimasukkan ke dua ujung selang-seling seperti di awal tadi. Oke, seperti ini. Hasilnya sudah terlihat membentuk segitiga. Selanjutnya rapikan, kemudian kita kembali mengambil senar yang lebih panjang, memasukkan lagi mutiara yang ungu dengan kombinasi yang sama. Pertama mutiara, kemudian biji lada, mutiara lagi. Pada senar yang lainnya, pada senar yang lebih pendek, kita masukkan satu mutiara warna ungu, kemudian biji lada lagi. Yang untuk biji lada ini kita masukkan kedua ujung senar seperti di awal untuk mengikat ya. Sudah terlihat kombinasinya antara putih dan ungu. Kita akan terus melakukannya sampai mutiara habis. Kira-kira terbentuk 7 kombinasi seperti ini. Lakukan sampai akhir dengan cara yang sama seperti di awal. Tapi yang perlu diingat bahwa mutiara yang dua itu terletak di senar yang lebih panjang ya teman-teman, sedangkan yang senar yang lebih pendek itu hanya satu buah mutiara. Sampai akhir terus seperti itu, selang-seling. Teman-teman, meskipun konektor masker ini sudah tidak tren pada saat pandemi, akan tetapi masih banyak yang membutuhkan, apalagi untuk para tenaga kesehatan yang ada di puskesmas dan di rumah sakit, itu masih harus tetap menggunakan masker. Kita pun misalnya kita ke area publik, kita butuh masker untuk melindungi kita dari paparan virus gitu ya. Meskipun pandemi telah berakhir, tapi kan bukan berarti virusnya sudah ikut hengkang, masih tetap ada di sekeliling kita. Jadi kita wajib untuk menjaga kesehatan kita ya, salah satunya dengan cara menggunakan masker. Jadi masih tetap dibutuhkan ya teman-teman.
Oke, rangkaiannya sudah terlihat cantik, sudah hampir habis. Ini 3 biji terakhir dari yang warna putih dan 3 biji terakhir dari mutiara yang berwarna ungu. Ingat kombinasinya tetap sama. Setelah selesai dari 3 mutiara terakhir itu, maka kita akhiri dengan lada seperti awal kita mulai tadi. Kita membentuk persegi atau belah ketupat. Terbentuknya belah ketupat, maka kita mengikatnya terlebih dahulu supaya tidak terlepas dan ikatan atau rangkaiannya tidak longgar ya teman-teman. Setelah itu cukup 2 kali ikatan saja, kemudian kita masukkan ke dalam kodokan. Senarnya kita masukkan ke dalam kodokan. Oke, nah bedanya kalau di awal kita membuat buntelan terlebih dahulu baru memasukkannya ke kodokan. Kalau ini membuat ikatan atau itu yang lebih besar itu adalah pada saat setelah memasukkannya ke dalam kodokan ya teman-teman. Ingat pastikan ikatannya itu besar agar tidak gampang copot atau tidak gampang terlepas dari lubang kodokannya. Saya kembali mengingatkan kita bisa menggunakan stopper yang kemudian tinggal dijepit dengan tang, tapi kebetulan saya tidak punya stopper jadi hanya menggunakan ikatan saja. Setelah dirasa cukup tinggal digunting, kemudian kita pasang kokot udangnya, kokot udang yang di rangkai atau dipasang menggunakan ring, dibantu sama tang untuk kiri dan kanannya ya teman-teman. Oke, sudah jadi ya teman-teman. Oke, sudah tampak cantik bukan? Kalian bisa mencobanya di rumah, tentu dengan kombinasi warna yang kalian sukai. Terima kasih sudah menonton video ini sampai akhir. Ketemu lagi pada video berikutnya. Bye bye.